Ассалауму алейкум, достар, сендермен әдеттегі Смифи. Достар, тағы қақсатпай жай подписацияны басыңдар. Достар, мен әр видеода айтам, подписацияны бас деп, бірақ мені, достар, сол баяғы 70% адам подписке сұрады екен. Ал, достар, біз видеомызды бастаймыз. Егер сендердің компьютеріңіз жоқ болса, немесе өте әлсіз болса, онда осы видеоны көруге ұсыныс беремін. Жайғасып отыра бер, кеттік. Топ 5. Бұл ойынға Лос-Анджелес Кримсті қоюға болады. Мен бұл ойынды таңдаған себебім, бұл ойында GTA 5 секілді скилдес, оған қоса футбол ойнауға болады. Тағы плюсы онлайн, әлі графикасы да жаман емес. Сіздер ойнаңыздар, бар болғаны 315 мегабайт. 4-ші орынға Mad Out Big City Online. Бұл ойында онлайн ойнауға болады, тіпті серверге кіріп, клан ашып, бандық құрып, полиция жұмысын жасауға болады, тіпті қызықты миссиялармен қуантады. Скин, көлік барлығы бар. Бар болғаны 476 мегабайт. Жазба ойна, сендерге кеңес беремін. Үшінші ойын ол Байбек 2. Бұл ойында қырылыс шутер жарыс барлығы бар. Графиканы айтпайы қояйын. Эпичіне атыз, одан да озады. Өзеңіз ойнап көріңіздер. Тәнті боласыздар. Екінші орынға Gangster Vegas Mafia-ны ойын. Егер де сіздің телефоныңыз 2 гигабайт орын бос болса, осы ойынды ұсынамын. GTA 5-тен ешқандай айырмашылығы жоқ. Жазып алыңыздар. Достар, бұл ойын, яғни сіздің телефондарыңыз көтерсе жазыңыздар. Егер де көтермесе, онда басқа ойындарды жазуыңызға бес болады. Бірінші орын ол қандай ойын деп ойлайсыздар, достар? Комментке жазыңыздар, сіздер үшін бірінші орындағы GTA 5-ке ұқсаған бір ойынды комментке жазып кетіңіздер. Мен қуанып қалушы едім. Әйтпесе сіздер маған коммент жазып, лайк басуды ұмытпайсыздар. Сондықтан жазып кетіңіздер, бірінші орынға қандай ойын GTA 5-ке ұқсайды. Достар, осы ойындар сіздерге қандай әсер етеді? Барлығын ойлап көрдіңіздер ме? Барлығын жазып кетіңіздер. Ал біздің видео аяқталады, давайте аман сау болыңдар.